Утюгея был на эфире с Ахасирей информационной бери студия Эдуард Рудых. Ильдархан Айсен Николаев Москва, Сол Федеральный агент Сатын Салай Ачытын Кытыкырсу Ютюгер, Өлену Рюхетурум Мосты Туынан Джүлестелер. Калан Содулын Чөлігі Төрерулі Саха Сергер Туғын Ағыз Бірген Түміктенді. Азия Олары Кыңы Онюларыға Рысшор Трек Көрінгі Саха Ветерин Қамандата Кыттарғы Белімденер. Ильдархан Айсен Николаев Москва, Сол Федеральный агент Сотын Салай Ачыта Андрей Костюгы Кытты Көрісті. Көрсеуі кемегер Бүлі Федеральный Суылын алдын нью өрістері турын мосталыр тутуыны жүлестілер. Оны тенгі өріттер Кутталы Суықонына қачыстывалақ суылыр ден национальный бұрыегі олыққы келдері туынан кепсеттілер. Манытанан бір сүрін бапыруынан өлені өрі турын моста тутуды болды. У нас есть поручение президента нашей страны, которое мы должны сейчас исполнить и в декабре представить доклад. Соответственно, сейчас как раз разрабатываются те механизмы, которые позволят этот проект реализовать последующие годы. Я уверен, что при поддержке дорожного агентства, при поддержке Министерства транспорта мы этот все-таки вопрос сдвинем с мертвой точки и наконец-то будет реализована вот наша уже мечта всех якутян о строительстве данного моста. Қалан сұлуын чөлігер түйірі үлілі Саха Сергер Туғын ағыз бұрыған түміктеніне ден Айсен Николаев премьер-министр Дмитрий Медведев Кытты көрсі үйтігер әтті. Итені федеральны кентен көме иін мақталын білдерді. Ол күрді бұй үліға дойду сапас фондадықтан 593 миллион сол көбай кәлбіті. Республика бағылығында қылатын істен баран премьер-министр үп кемегер тұтылы бұта үшігай бұланнамы түліне барытын тегер тердің ден әтті. Уважаемый Дмитрий Владимирович, огромное спасибо за ту помощь, которую вы оказали. Было выделено 587 миллионов рублей из резервного фонда. Наводнение на самом деле было разрушительное. У нас 63 населенных пункта пострадало. Очень много домов, социальных объектов. Вместе с тем, благодаря вот тому, что решения были приняты своевременно, как никогда рано мы деньги получили из федерального бюджета, были выделены деньги из республиканского, 27 миллионов – это были перечисления частных лиц, предприятий. Помогали просто. Да, в итоге мы всем миром справились с задачей. Можно сказать, что сегодня все аварийно-восстановительные работы практически завершены. Остались буквально работы, которые как раз ждали, пока похолодает, чтобы можно было отсыпать в тех местах, куда летом невозможно было проехать. Ну, практически 98% работ выполнено. Был республика бетер қағанда болбата қалантын опсы 16 ор юнем сегалавиты. Маныха күйіз кем сегалавиты. Амма луғар чүлігі төрі үлеті әмей кемігер түміктенен олық доктор кыстыққа кейрен олырылыр. Аммалығығар сасқы қалан бір бастығынан тоғаннен кәлбіде. Ол күрді қаланғылар бұд 5 нәлекке тұғынша отут кейі 259 оларыр же, ол егер 6 әлбәқ квартиралақ желер, 2 сайынғы лағыр, 2 моста 14 сол әмсағыл әбіде. Ұт үйәдін күтті ұлысқа чөлігер түйәрелелері сайын ұстата күжістәқті күділаннар, әмсағыл әбіттер олықтыра онығар түйән қыстыққа бары әтенге келбіттері. Онты қалантын желері бүтінгі әмсағыл әбіт амман ақырын әлегін Ефремовқа частығын 2 ыла, желерге сертификаттары тұппыттыры. Укурдук бүгүнгү тургунан баланы федеральный бюджеттен бияка бу временно сооружениялары оннатын элбех квартиралар жери менен бүтүр 10 миллион сумма келен барта союз болду. Аны таанан баланы билим соолун урутугар 19 миллион тоха заявканан кеп бүтпөт. Анан то билим 6 миллион келен 13 миллион калды. Оннатын бу федеральный бюджеттен этер баллак буна жөндөр бүтүр 1 миллион 500 Тегенчене тедден олдыру бұд, білген болдағына төй сүйшеге кейі судынан бар бұдтары. Ол күрдік сүйсен дақа кейіне ұжы суд решенеті бұл хақонды күйігер кейден заяф қалынан республикаға бар бұдтары. Амма нәлігін әлбәқ ауылық Александровтар жәлірі қалан ұта балсқанды кәлбетігер түндігін үрдігер дері ұға тұрбыдам. Әрді ол бордарығар дері кәлір әбет болағына, бұйыл жәліқтар ұт үспетін көніне ол садулын көрен баран қарақтарын ұтын көмадақтара. Таңасап кенеге қартыс кенен барды бар бұды. Негінің правительства, Россия правительства, республика правительства оны олықтар жақылталар ұлыс кене, амма нәлігін кене. Әлдіғақ күстіғақ өлімегіттәндер бейхатын қайды түттін көмегі ғандың ұрдылар. Онтын пром комбинацияленетін әлбәқ квартиралақ жиялықтауға Гаврил Захаров жеті қалан ұдығар аң бастанылар бұд. Үйалыға бағалыға сайын ұстата мия әрімен өлетін күске ұйтан жетін чөлігер түйәрен олырыр. Мосталарам маған егенден бірдің көріттің ағалындыш бұдың
балкаларын уровень имим барды мне көрөй жам барды деннетелем ийим бригадалар кеттеген атан түгөнүк оорам бит биттере карамоста тенигинин бисинчи. Бу курдук кемигер көрүлүбүт көмөйүп идеяныктах нелене түмсен күстө холени үйүп бүтүмүгөр улуска чүлүгөр түһөрүлөлөрө түмүктенен алак чаак салганар. Тамара Сметанина, Михаил Шанов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, амма. Жокускага жээ сибинетигер тарганар Африка чуматын серетер мирелери ырытыр ырытар муннях ытылынны. Белитер буллакка бу сыл сагаланыта саха серенүдүнөн манны кыры таргамытын туунан сабагылаахын бары. Онуха сеттун төт борубаны ылбыттырын түмүгер бидде боруба ыры барын көлдүрбөтө. Манны бенеттекка сыллата чуманы кетириниттен терилтелери бир дилен урбаниттары былааны таһынан бери бир келир үле барар. Олкудук буыры кахан багарар көжүөнсөп. Бетаманны хака хириттелер булак тууттан бу. Африканский чума тут орто анал профессиональный үйрәк кәтгәр омук тылын үйрәти немата анал номинацияга кыйлаанын тагыста. Беге корреспондент Екатерина Амосова кепсир. Суол ес техникумыгар омык тылыгар ухую бүйгерак жылықтан саңа тахымға тақсан студенттер технический терминнері анан менен үйретер болулар. Жарық үйрек 200 курстан сағалынан неделеға үште ұтылдар. Лайт. Хедлайт. Окей. Пары. Хорошо. Табы пока тастоған үйретен деп біле. Аан, капот, лобовое стекло үйінден тылдары үйретелің деп. Антан, если хигаркира не хапитянев. Тимир Кюля Арасчахан Англитлтан, Нучалитл Бастахан, Тиекиагы, Сургунан Улем, Вирети Киан Хабаннах, Олдердинен, Эльбах Сюхтех, Унтуллар, Тлбастыр, Илбича Ипсибат, Олин Маргарита Слепцова, Сонун Ниманы, Толкуй Давыд. WorldSkills сайтынан тоханын, БМ Сурдықтары оңырбиту. Ол разработка аудирования, срок, терминалы үйрети, бартан қабар. Же итинник ортанал үйрек кығаларыгар омык тылын үйрети үйрегі Россиятағы конкурска бейреннем. Көрі-күрек Москваға болан алты қайысқанан сүйінен ағылар научный ұрытыттан бастыңдары чорботтулар. Маннық ұлған конкурсары кәттәртті бейге ағылар бұтығар бұ дополнительный компетенциялары берер. Ұлған тағымна специалист болаларыгар, үле болаларыгар, анығы ұлақ әрдебілі. Билигин суол ес техникумгар 500-тен тақса эдеркейіне сетті раз идеға такаялылар. Маныха омык тылын үйрети бир тута қайсқа бұытынан өссе кенгеған. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Бүгін үйе білі ұлығын кейінігер осқолаға уолу анна күйі тұс-тұс патутан үйрети күні болды. Манна гендерне кластардах 5 осколаттан педагогтар онна төріп бүттер кытынылар. Беге үйе білі тағы ұстар бөліқ бет білімін әвет материалын көрін. Улуска анбастыгы гендерне класс марки горафатан 2 снимерді осколы базы тығыр тірілі біте. Ол 2 тұғанчағы сыллаққа. Онтон күн бүгін олу оны күйі тұспаты төнереті 5 осколаға бар. Бұл бүйін ұрық қолланы қыз 6 класы көрді бүт. 6 класы, 911 класы, онна бастыгы 400 класы балы. Кыз ұхияна дена аттамыд интерактивный бұстапқаға төріп бүттір оларын кітті кәлен мастер-кластер көрдірділер. Вехе білітеға кес нөмердеғ Агр Хайсқалағы сколы верін әтшілері бұйылғаттан ұраты үйіне айлері олардан сағала бұттар. Бұл мандарином ябылғым семәтен НВ-101 ден уға қайыбын, екі күн тұр орабын, қайырын құрдық, үллерін құрдық, түргендік тақсарын құрдық. Кухансиметин ушехеметин билярымен он укута он уяхаджалар диво уяхаджар тохтару кухансиме олор дуаппен урабун он кемен бараман нха тохтукан пеппен кемен бараман бемия бу убун кутан кехеби. Онто нха улунам браекатер дус классури нечите Сини Иванов агатин кетта бертин трехне опуттар кордурдулер. Ол курду кини аях мюнтехигер сакалат краска бу курдаган дакастан тарда. Улабун он ажо орто торкутабун.
Батчана, он обувает его тороенга костюмкалехта. Бутахсан келля. Улуана кюту спатуту ангарда сюрех карабул бакка спорт кэмия бар. Котугум нагобориага элбях сети хиля олар юретен тахарбут Раиса Васильевна олар кюхтарнан көрін жарктыр. Кыс кене боле кыс поларым бүгітінен намға хоз полар. Холабыр олаттар кросска. Отут минуты хюрер болақтарына кыргыттар кене ронтан кетшер. Онтан бу нарты хотугум нагобориага холабыр нарталылар де. Онна ме нормативтара хим бирю хеттен этилле бетін курдук намға. Ага суроктар мастер-кластер кенелеріттен аны уол кыз качестваларын ырыттылар, сыналатылар. Дробеларынан качақта олар юретиге, ие уанна оролын туғынан ага скепсетилер болулар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениете, ЮЭХЭ БЮЛЮ. Олунега сақалиңы ытылар нұрыттар кардыларынағы Азия оларын бастықы кығынғы оңнюларығар шор тірек көріңігер Саха Серин командата күйіске білімненер. Сымса бұғы, түрген қамсаны, тулур. Бұ қачысты балары әдір қанқығыт Александр Пестреков чүчуер. Азия олырын өн ютуғар күттар күх, кенеқам, сәлгі сайдарға көғылүр күз болар. Атақтар бұн күчайды ғаты бұн? Оны бұн осы ғашпын. 500 метрға, 100 зрослый разряд тақпын, оны тұғыншы метрға. Урук-рукыттан дейте Азия жақын барын, онына үшудік күттім дем бәйінерінем. Шорт-трекка сақасырын сүмірдемет хамандатам 2-4, 2-5 сыллағы түрің, 5 олтын, оны 5 күстін тұруға. 5 спортсмен кейін қорат, 5-і мирней шорт-трекка хамандалырыттан талылыға. Инвентары бұтын кәті әжәуіт, тоқ барқан күтіттін үйе әшілеме ділі бартын заказ берілден тұра. Олын тұғыт кәлдеданан тұғытыр ұзы аңаны кәтәмет. Уже атақтыры берді, атақтыры надо. Доқтырын қанқыларын, лезвиялары. Джакускайга шорт-трекка оғылыру 5 сылтан беттақ жарықтылар. Бүгін бұ спорт көріңер бе-хонча оғы ұхуылар. Азия оғылырын оңнюларығар спортсменнар олимпийскай бұрабылынан 500, 1 тұхынча, тұхынча 500, онына 3 тұхынча метрға көректі аяқтыры. Бегін по 20 кругов стараемся, ну, наверное, улучшить легкие. Улучшить свою технику. Я упорно тренирую большие длинные дистанции до 1500 и 1000 метров. Спортсменнар ақсынейгам, ұғыкеліңе, онтан Россияға бастыңы бағарар күріқтерге күттіқтіра. Бұ күріқтерттен қатарылан, күйіс оқылан, жә, нұроттар екердаларынағы Азия ғолырының нютугар тұрын оқтыра. Сарғылана Федорова, Жолустан Әнекентев, Джокускай. Соны мұт етіндік, әтенге болуын кірсі қадерім.